Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang gue lagi mau hari ini aku tentang pesawat Sriwijaya Air. Kata teman saya, dia Sriwijaya Air ada darurat karena dia udah dicek pesawatnya. Bagian sayap itu tidak berfungsi buat take off, dan bisa buat take off. Tiba-tiba udah mau berhenti lurus lagi. Tujuan Pontianak, Jakarta Pontianak. Tiba-tiba dia membelok, tiba-tiba dia jatuhnya gini arahnya. Harusnya gini tapi dia malah arahnya ke segini. Itu bahaya. Anaknya banyak sekali, semuanya meninggal. Pesawatnya baru turun segini, belum sampai air. Di sini air, di sini pas udah mau berendak, pas belum sampai air dia langsung meledak, terus masuk air, semuanya meninggal semua. Dia bahaya. Yang kalian menonton ada videonya di Minicraft dan Berita Indonesia, dan Minicraft berangkat dari jam 3, katanya sih jam 3, mungkin katanya dari Instagram. Bahaya sekali, anaknya banyak sekali. Ada bahaya sih Jair itu. Moga-moga jangan sampai bangkrut juga sih. Soalnya saya belum pernah naik Sriwijaya Air nih. Pernahnya baru pertama kali naik pesawat Batik Air. Batik Air pernah dari Jakarta Palembang, Bandung Jakarta Palembang. Naik Batik Air, pulangnya lagi naik Batik Air lagi juga. Soalnya bagus. Abis itu lama-lama lagi naik Lion Air. Tapi gue Lion Airnya tidak apa-apa. Soalnya saya belum pernah jatuh. Soalnya saya waktu masih kecil masih ada gak apa-apa pesawatnya, masih kemendingan. Lion Air tuh kenapa pesawatnya? Dia pesawatnya kan besar, ekornya ini tuh dia besar. Pesawat domestik ekornya besar, gak bisa, jadi bikin jatuh. Kalau ekornya kecil baru tidak jatuh. Mengerti? Jangan lupa like dan share juga. Terima kasih, bye bye.